Kampaña ba dala 12 iha munisípiu Baucau, kandidatu ho númeru sorteiu 6 deklara ba militante no simpatizante sira katak hanesan xefe Estadu nia la hakiduk ba dezafiu ne'ebé nia hasoru, maibé mantein nafatin hodi hakat ba dala ida tan ba prezidente. Kandidatu ho númeru sorteiu 6, atuál Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, durante nia mandatu tinan 5 nu'udar Prezidente Repúblika, hasoru dezafiu oioin, maibé la hakiduk ba kotuk, no agora hamriik tan hamutuk ho povu, hakat dala ida tan ba Prezidente Repúblika, ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027. Kandidatu Lú-Olo hato'o kestaun ne'e liuhusi nia komísiu kampaña ba dala 12 iha munisípiu Baucau, sábadu ne'e. Para atu hamriik ho imi, hodi hakat dala ida tan sai Prezidente da Repúblika ba Timor-Leste i Prezidente da Repúblika ba povu tomak. Prezidente ida ne'ebé hanesan imi hatene, imi foin rona, hakat liu dezafius boot oioin. Dezafius barak oioin iha ninia mandatu durante tinan 5 ne'e nia laran. Prezidente ida naran Lú-Olo, ha'u rasik la hakiduk bainhira dezafiu sira-ne'e mosu iha ha'u-nia oin. Tanba ha'u hatene katak dezafiu sira-ne'e hotu mai simplesmente para atu bele koko de'it Lú-Olo nia kapasidade to'o ne'ebé atu bele fó resposta ba situasaun sira-ne'e. Lú-Olo hanesan Prezidente da Repúblika fó duni resposta ba situasaun sira hotu. Dala uluk liu ba krize ida naran dehan katak polítika. To'o ida fila fali mai, krize ida pandemia ninian. Kahur tan ho krize ida kona-ba inundasaun ne'ebé mak ita-nia rai hetan, liuliu iha sidade Dili nian. Buat hirak-ne'e hotu, tau sira-nia an iha be Prezidente da Repúblika nia oin. Oinsá Prezidente da Repúblika bele fó solusaun ba problema sira-ne'e hotu. Kandidatu Lú-Olo hateten, karik reeleitu ba Prezidente Repúblika sei la halo diskriminasaun ba sé de'it, no Prezidente Repúblika ba povu tomak. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.